Panyakèt nèka yang menyebabkan kesembuhan itu 80% itu adalah cara nalar, berpikir, saraf, 20% adalah obat. Kaulâ bân sampèyan nèka makè sakè' tumor, ta' tao jhâ' tumor, mangkana nang-tennang. Mangkana rèng tanè nèka bânnya' makè sakè' sara, ta' dâ-matè sampè' abit. Ta' jhân sara. Mon teppa' ka sè soghi jhughân ghi' bâkal Sorbhâjâ. Sakè' apa, Pak? Komplikasi. La cekko'en è Sorbhâjâ. Ta' langkong, Pak. Dhân kaulâ kakorangan alat medis. Mungkin langkong saè dâri Jakarta. Ètanya'aghi ka Jakarta. Ta' bisa nèka ghibâ ka Singapura. Dâpa' ka Singapura, matè. Sè macana ghi' biaya bânnya'. Kaulâ bân sampèyan dâ' biayana. Apa biayaaghina? Ngallè ka pangajiân sè nomer 2. Lètè'-dântè' langsung aceramah. Toron kol 12 malem. Kapan molèya? È dâlem bâdâ ngibâ talam, panitia ngoca' polè, "Bhubâr, Ustad ta' kèra adhâ'âr malem, èk. Ustad Aliyan marè adhâ'âr è pangajiân sè adâ'ân, èk." Iyâ, mon atè apèsowan, pappa'an jhâ' matokang jhâ' ghulâ. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè. Jhâ' ghulâ tamoy, Ka'. Ta' ca'-ngoca' molè jhâ' dhângan lapar, abâcco è dâlem mobil ngakana berkat ghulâ. Kapan marè abâcco tanang pamaso' ka dâlem berkat, alhamdulillah, teppa' ka bherrâs bânnya' lettè, Bu'. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apentengngan. Saking dâri tèra' sampè' roma nèka tèra' marghâ bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana mon sampèyan terro tèra'a, pabânnya' maos roma terro tèra'a, amolodhân, maca'aghi sholawat, maosaghi pamaosan sholawat ala asyrafil anam. Tad, ghulâ marè asholawat, ghulâ marè amolodhân, roma ghulâ mè' pagghun petteng. Mon sampèyan la marè amolod, marè maca sholawat, romana pagghun petteng, tèngghu kilometerra, Ka'. Tako' kèng pulsana tadâ'. Bânnè pan maca sholawat, pas roma tèra', bânnè sanèka nè ca'na na'-kana' santrè, itlaqul makan wa iradatul hal. Sè èsebbhut nèka tempat, sampè' sè èmaksod kabâdâ'ânna. Mangkana dhâbuna ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran, fa innallaha ya'tika bil faraj." Mon sampèyan sompek, sampèyan ruwet, sampèyan bânnya' masalah, ghibâ maca sholawat, insyaallah èlang. Lah mangkèn ghulâ bân sampèyan kan ruwet kabbhi dâri compo' nèka. Dâpa' ka kanto asholawat, alhamdulillah, ruwet ghulâ bân sampèyan èlang. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon sampèyan bânnya' musibah, sampèyan bânnya' masalah, sampèyan rejhekkèna malarat sara, alako kèng ta' lem hasèl, pabânnya' maca sholawat. Ya'tika bil faraj. Bi' Allah kabhungangan bhâkal èparèngè ketika kaulâ ajunan ahli maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi, bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalabân kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi. Sampèyan è compo', Ka', andi' rajhi, dukat, to. Jhâ' labân maca'aghi sholawat, boy. Kapan sè binè' ghighir, "Kakè, Ka', pappa'an korang ajhâr." Pas manjheng, "Shalatullah, salamullah." Insyaallah ngalto' cobigghâ, Ka'. Jhâ' mon èbhârengngaghi, Bu. Maksodda ketika neng-enneng pabânnya' maos sholawat. Bânnè pas ambu sè duka, insyaallah ollè sakorangan. Kèng coma mon rèng binè' duka nèka la biyasa, Ka', ghi. Ta' osa terlalu jibâ ruwet. Imam Ghazali toman adhâbu, "As-sabru 'ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya." Sabbhâr dâ' kalèsanna orèng binè' bânnya' dhâddhi cobâ'ânna para wallina Allah. Orèng nèka lambâ' bi' Allah èangka' dhâddhi wali, èangka' dhâddhi bhuju', èangka' dhâddhi orèng sè khusus, kèng marghâ andi' rajhi. Bânnya' akandhâ, calèpèr, ghighir tho', sè lakè' ta' alabân, ètahan, sè lakè' èangka' dhâddhi wali. Bânnè marghâ bânnya' abhâjâng, bânnè marghâ bânnya' apasa, kèng sabbhâr kalèsanna sè binè' èangka' èpadhâddhi wali. Mangkana mon sampèyan sè hadir nèka para bapa' andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ pola wali morèd lèka. Kor la obu, insyaallah kacapak bân taon, yâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sholawat, Tat. Ca'èpon mon terro mora'a rejhekkè, èpakon maos sholawat. Ghulâ la maca sholawat, tapè ghulâ mè' ta' lem soghi. Bânnè, pas langsung soghi. Ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè adhâbu bânnya' dhunnyana, bâdâ sè adhâbu bânnya' rejhekkèna. Bânnya' rejhekkè bân bânnya' dhunnya nèka laèn. Laèn ta' laèn? Laèn. Bâdâ orèng nèka dhunnyana bânnya' kèng rejhekkèna tadâ'. Soghi, obângnga bânnya' è bank, mobilla ebbâ', pèssèna bânnya', tanèna ta' èabi', kèng èteppanè panyakèt darah tinggi. Ko' sapè ta' endâ'? Ko' embi' Ta' ngadâ' engko', Cong. Enjâ' na', èko. Soghi mon soghina, èteppanè kencing manis, kencing paka', kencing celo', kabbhi bâdâ. Katè, bâh, ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan dhunnya ta' andi', pèssèna ghi' naotang. Kèng ta' andi' panyakèt. Alhamdulillah, mon èka-angka'è kon orèng karo pèrèngnga sè ta' lowang. Mon nyangka èko' sapè pas èthok-thok bân lem-pellem èpaghemmedhâ sakalè. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan ta' andi' mobil, kèng bân arè nompa' mobil. Bâdâ orèng sè andi' mobil, kèng ta' terros sakalè ka mobil. Di perumahan ada salah satu perumahan elit. Sè neng-enneng è dâlem nèka dosen, doktor, profesor, pro ola, pro taonan, pro segi. La grupan jâ la. Bânnè orèng sabiyasa. Itu perumahan elit. Yang berada di lingkup perumahan itu dokter, ada yang menjadi dosen, ada yang menjadi direktur, ada yang menjadi insinyur. Kèng sayangnga, rata-rata sè bâdâ è komplek nèka nè, andi' panyakèt kabbhi, sehingga bi' dokter ketika aparèksa, "Mas, sampeyan kalau pergi ke kantor jangan naik mobil, jogging saja, berkah. Agar kolesterolnya itu sampeyan menurun, agar karolinya ma'lè sampeyan nèka apellowan." Dhâddhi sampèyan nèka mon ka kantor berangkat nèka jhâ' amobilan, berka'. Lem-malem molaè dâri kantor, berka' kèya. Ma'lè sampèyan apello, ma'lè kalori terbakar, sehingga penyakit kolesterol, darah tinggi nanti bisa diatasi, ma'lè ta' jân sara. Kabbhi ghi-soghi, Bu', mobilla Alphard, mobilla Pajero. Onèng Alphard sampèyan, Bu'? Alphard nèka ghân sa M 200. Onèng sa M sampèyan? Sa M jâ mon èkabelli cendhul, rombhu rè. Banjir, Bu'. Mobil Alphard, kèng bân arè ka kantor berka'. Mobil Pajero, kèng ta' toman èangghuy. È komplek nèka bâdâ ustad tugasan sè atugas è mosolla untuk ngajhâr bân ngajhâri ngajhi na'-kana' dâri pottrana para profesor nèka. Kebetulan ustad nèka bân malem bâdâ èonjhâng pangajiân dâri komplek laèn. Sèttong bâkto èonjhâng komplek sè mojhâu. Parlo amobilan. Akhèrra sè ustad tugasan nèka mator ka sèttong profesor, "Prof, pola jhâ' ngènjhâma mobil sè bâ'-jhubâ'ân ka sèdhing sampèyan. Kaulâ mangkèn bâdâ pangajiân jhâu." "Ghibâ, Cong, ghibâ. Ella jhâ' ghibâ sè bâ'-jhubâ'. Pajero jâ ghibâ. Abit ta' èangghuy jâ. Ma'lè anga'. Ghibâ bân supèrra. Ta' toman èangghuy jâ. Ma'lè èangghuy ghibâ." Èghibâ. Ghu' malemma tatangghâna ngoca', "Jhâ' karo dhing jhâlâu, Lè', ghibâ, Lè'. Maghi dhi' ghulâ Alphard ghibâ kèya, èko." Ustad nèka ta' andi' ponapa, kèng bân malem masalèn Alphard, Pajero, Innova sè andi' berka', Bu'. Nèka nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi' rejhekkè. Èngghi? Kaulâ bân sampèyan dhunnya ta' andi' kèng rejhekkèna andi'. Bâdâ orèng soghi nèka ta' ngèdhâ tèdung. Kaulâ bân sampèyan napa-napa polè kèng marobbhu. Ngajhi tèdung. Arapa? Tennang. Kèng alako mècca' è pasar Pellengnga'an, panompang ta' lem-nemmo. Ngèdhâ. Padahal tèdungnga pècca' jârèya wet sokona è attas, cèthagghâ è bâbâ. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, èkèr-pèkkèr manossa nèka bâdâ, dhunnyana bânnya' kèng rejhekkè bi' Allah èpasempit, kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' andi' dhunnya kèng rejhekkèna bi' Allah èpalancar. Allahumma. Hebatta polè orèng malarat nga' kaulâ bân sampèyan nèka, lekkas nemmo nga'-bhunga'an, èonjhâng mokoddaman bi' tatangghâ, èberri' salabât 5.000. Dâpa' ka roma bhunga èciom, "Alhamdulillah, andi' 5.000, arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi ollè cahaya." Èngghi napa èngghi? Sè soghi 100.000 dâ' faidana. Hebatta polè dhâddhi rèng malarat nga' kaulâ bân sampèyan nèka ta' toman andi' panyakèt. Orèng ghi-soghi è Sorbhâjâ, yang punya hotel, yang punya pabrik, yang punya perusahaan, tèngghu bi' sampèyan riwayat kesehatannya. Kanker, tumor ganas, darah tinggi, kolesterol, komplikasi. Kaulâ bân sampèyan adâ' andi' panyakèt. Èngghi? Adâ'. Mè' andi'â panyakèt jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Otaona karo tapegghek, kè' cèthak. Kè' tabu', tao apa ngèlajiyâ. Sakè' apa kèng la èorabi mènnya', kabbhi nya' gas, kè. Pala sara è madâjâ, yallè ka malao', dâpa' ka malao', matè. Adâ' dâ' panyakèt kaulâ bân sampèyan, ghi. Lah, nèka penting nèka. Penyakit nèka yang menyebabkan kesembuhan itu 80% itu adalah cara nalar, berpikir, saraf, 20% adalah obat. Kaulâ bân sampèyan nèka makè sakè' tumor, ta' tao jhâ' tumor, mangkana nang-tennang. Mangkana rèng tanè nèka bânnya' makè sakè' sara, ta' lem tè-matè sampè' abit. Ta' jân sara. Mon teppa' ka sè soghi jhughâ ghibâ ka Sorbhâjâ. Sakè' apa, Pak? Komplikasi. La cekko'an è Sorbhâjâ. Ta' langkong, Pak, ghi. Dân kaulâ kakorangan alat medis, mungkin langkong saè èbhâkta dâ' Jakarta. Ètanya'aghi ka Jakarta. Ta' bisa nèka ghibâ ka Singapura. Dâpa' ka Singapura, matè. Sè matèna ghi' biaya bânnya', kaulâ bân sampèyan dâ' biayana. Apa biayaaghina? Ella karo kosong lèncak, yâ. Pala olo bârâ' sakè' ta' lem sara. Sakè' ta' lem bârâs, èobâ lè cekka è polo tèmor, dhi. Polo tèmor matè. Artèna kadhi napa? Kaulâ bân sampèyan mon ahli maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mungkin dhunnya biyasa, mungkin ghulâ bân sampèyan ta' soghi, kèng odi' èpatekka hajhât. Amin. Mungkin dhiddhi' pèssèna ghulâ bân sampèyan, kèng mon ahli shalawat Kanjeng Nabi, aromasa bânnya'. Orèng soghi nèka bânnè sè pèssèna bânnya', Ka', tapè sè andi' dhiddhi' tapè asokkor. Orang itu yang dinamakan bahagia bukan yang memiliki banyak harta, dhiddhi', tapè dhâddhi lanjhângnga barokah sajân semma' ka Allah. Nèka bhunga. Andi' sapè nèng sèttong, kèng asokkor ka Allah. Alhamdulillah, andi' sapè, Pangèran, sèttong. Sèyang ghulâ ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ lo-parlowan kennèng jhuwâl, bâdâ acara kennèng bellè, sèttong sapèna, kèng atè asokkor, bhunga luar biasa. È jhâlâu andi' sapè sanga', kèng ta' ngèddhâ tèdung. Kèr-pèkkèran, dâ' remma carana è jhârâjâ sapèna sè sèttong èbelliyâ ma' lè èbâghi, ma' lè sapèna dhibi' ghenna' 10. Èngghi, belum tentu soghi nèka pas marè tennang, belum tentu. Terbukti bânnya' orèng soghi ta' ngèddhâ tèdung, ternyata pèssè ta' bisa mellè ngèddhâ. Bânnya' orèng soghi nèka ta' tennang, ternyata pèssè ta' bisa mellè bhunga. Ghulâ bân sampèyan pèssè ta' andi', kèng bi' Allah èberri' kabhungaan tekka hajhât. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan sokkor, Ka'. Enga' napa'a saos, orèng mon asokkor, insyaallah saè. Andi' rajhi, mon terro sennengnga, jhâ' bhândhingngaghi bân binèna tatangghâ. Sokkori, andi' binè rènjhâng, "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ enga' kalandhâur." Arapa, Ka'? Nyaman, Lè', mon mor-nèmor sompaor, ta' osa ngala' ghâlâ, tang binè parandhâng ollè tello'. Andi' binè pandhâ', "Alhamdulillah, tang binè ngèlè'." Arapa? Mon korè ghâgghâr ka bâbâna lomari, ta' ghi' ngallè lomari, èpanyono' eppas dhi bâbâna. Andi' binè lempo, "Alhamdulillah, tang binè padâ bân drum." Arapa? Makè ta' èpakanè ghân 3 arè ta' katara. Andi' binè koros, "Alhamdulillah, tang binè karè kolè' bân kento' ngetto'." Arapa dâ' iyâ, Ka'? Yâ, ontong, Lè', mon binè koros. Jhâ' makè la èghibâ entar ka Mekkasân kottha, abâli ka Tamberu, pas entar ka Rombu polè, èghuncèng ka sepèda. Haram ebbâna sepèda, ta' sèpèt sakalè. Jhâ' sè binè' ngambâng è budi. Andi' binè konèng, "Alhamdulillah, tang binè glowing." Nasè' ghuring bâddhi pèrèng, maghi glowing mon ding orèng toron. Alhamdulillah, tang binè konèng, glowing. Arapa, Ka'? Ta' osa mellèyaghi Citra Beauty lècèng. Andi' binè celleng, "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ potthon, Pangèran." Arapa, Ka'? Mon binè potthon jâ ca'na rèng Rombu, mon celleng jâ anga', ho. Ontong, Ka'. Iyâ, Lè'. Mon andi' binè petteng jâ lebur, Lè'. Mon la jân-ojânan pas matè lampu ro, Lè'. Nolè sè binè èlang. Bi' sè lakè' èsarè ka tèmorra roma, dâ' emma kakè, Lè'. Èko ta' noro' bunte' è budina kèng ta' èkatèla. Andi' binè èlongnga mancung, alhamdulillah, tang binè èlongnga enga' kerana masjid. Arapa, Ka'? Lekkas dâpa', Lè'. Umpama sampèyan terro sè mancung bi' Allah èberri' sè terpa', alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga asèla, Pangèran. Enga' kalampok kennèng ngèdhâ. Sala pèpè' pèrcan. Ètanya'aghi, "Arapa, Bâ, mè' èsokkori, Bâ?" Nyambit, Bâ. "Cong, rèng binè' mon èlongnga pèrcan, cè, pangaro, Cong." "Pangaro dâ' remma, Bâ?" "Abit sè matèya, Cong." "Bâ, binè' engkakè, Cong, towa'an bân engko', Cong. Kèng ta' lem matè polana èlongnga pèrcan." "Arapa mon pèrcan, Bâ?" "Èlong mon pèrcan, cè, Cong. Lobângnga nè'-kènè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi'." Dhing nè'-binè' raghâ kabbhi èlongnga ghi'. Raghâ, Bu'. Padâ-padâ lanjhâng omorra bân sampèyan ghu'-lagghu'. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi ahli maca shalawat. Amin. Apapun masalahnya, shalawat adalah kunci dari setiap permasalahan. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bi hamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsira." Pabânnya' ngatorraghi shalawat dâ' Ghustè Kanjeng, "Fa innallaha ya'tika bil faraj." Allah bhâkal madhâteng ka sampèyan kaleggâ'ân, kasamporna'an, kaodi'ân sè langkong saè, sè pentèng bânnya' maos. Para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saya dulu waktu mondok, ghi' kènè', ghi' omor 10 taon, Ghulâ nèka kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn omor 14 taon. Apa cè' ènger apa, Bu? Ghulâ ketika mondhuk sareng salah satu kèyaè èjhâsa, "Cong, kakè mon terro soghiyâ, Cong, bân arè maca shalawat 1000. Mon kakè maca shalawat 1000 bân arè, ta' soghi budiyân, ongghâi engko' ka roma. Mon engko' matè, thok-patthok ka kobhurân, ondhu engko'." Jhâ' rèng terro soghiyâ ghulâ maca bân arè ka'dinto. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, maca shalawat nèka sè langkong saè bâri' lafat sayyidi, ngghi. Meskipun Kanjeng Nabi Muhammad sè ngajhâri adâ' lafat sayyidi. Mangkèn orèng bâdâ sè adhâbuwâghi bid'ah, bâdâ sè adhâbuwâghi talèmbâs, bâdâ sè ngoca' kafir, mè' cè' sarana ghâllu. Sayyidi nèka artèna Ghustè. Imam Romli adhâbu, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi an ya'tiya bi lafdhis siyadah." Orèng nèka mon maca shalawat Kanjeng Nabi sè langkong samporna bân langkong saè, tambâi lafat sayyid kapangkadhân. Èberri'in langkong saè, ta' èberri' ta' kalèro sampèyan. Kèng jhâ' aro kalèrowaghi sè aberri' sayyidi. Mangkèn bâdâ sè ngoca'aghi bid'ah, bâdâ sè ngoca'aghi kafir. Polana Kanjeng Nabi ca'èpon lambâ' ta' ngajhâri. Mè' cè' sarana ghâllu sè ngoca' kafir. Jhâ' ngoca' sayyid nèka ngalem ka Kanjeng Nabi, ngalem Kanjeng Nabi èkabâlâ kafir. Jhâ' ghulâ tokang ceramah, ta' onèng ponapa, adâ' hubunganna bân kalowargana Kanjeng Nabi, tor kadhâng sè èalem dâgâ arampè pètto'. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Menna, Alkohol, Al-Sail. Karo tokang ceramah. Ta' topappa'an takaè' lèkènè karo calèpèr bâriyâ. Sè èalem dâgâ pè-tampè Kanjeng Nabi èberri' sayyidi ngoca' kafir mè' cè' sarana ghâllu. Bânnè rèng Palengnga'an, bânnè. Rèng Bhângkalan, mandhâr bi' Allah ta' sampè'a ka Palengnga'an, Allahumma. Dhâddhi ghulâ bân arè lambâ' nèka maca shalawat 1000. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Arapa? Polana ijazah èkasoghi, macet tok. Jhâ' terro soghi yâ ghulâ. Alhamdulillah, dân ghulâ mangkèn ngakan ta' malarat, Ka'. Jhâ' rèngan colo' ta' bi' mor-komor, ghi. Ta' darah tinggi, ghellâ' pas èberri' ko' embi' bân ko' sapè. Pas èparèksana sareng Abdul Ghafur. Ta' darah tinggi, Kèyaè. Bhunten. Tèngghi dâ' remma jhâ' orèng ta' ghenna' tos 50 ghulâ. Mon pas dârâna tèngghi, ngonca' ka di attas nèng. Ontong dhâddhi rèng kènè' sanèka, Bu, ghi. Ta' toman darah. Dân ghulâ nèka è compo' lo' nemmen padi. Dân ghulâ ta' andi' bherrâs bânnya', kèng maghi bherrâs dhi' ghulâ dhiddhi', ta' toman lowang. Arapa? Ghulâ ngakan lè-ngallè tok. Bâri' ghi' lagghu, ghulâ ngakan è ka'emma, ghulâ ngakan è dhaèra Banyuwates, dhaèra Talaga. Lem-malem ngallè dâ' Kamendhemman, Sampang bun bârâ'. Malemma ngallè ka Talango, Songennep, nyabbrâng tasè'. Ghellâ' ghi' lagghu ngakan è Tolokoh. Lem-malem ghi' bhuru ngakan ka kanto. Èngghi, bân arè ngakan lè-ngallè tok. Alhamdulillah, barokana shalawat, dhiddhi' bherrâssa, dhiddhi' padina, kèng ngakan lè-ngallè. Barokana shalawat sè è roma ta' toman lowang, Ka'. Pabânnya' maca shalawat, Bu. Pas ngakan lè-ngallè dâ' iyâ. Ghi' lagghu ngakan Lengnga'an pasar. Lem-malem ngallè ka Blumbungan. Sèng malemma, entar ka Sarto Bintang rowa. Ollè samènggu, bitong otangnga bârâmpa jâ. Bhunten, bânnè pas kodhu sanèka maksoddhâ, Bu. Bânnè pas kodhu sanèka. Tor kadhâng dhunnya pagghun ghulâ bân sampèyan èberri' sehat bi' Allah. Nèka termasuk rezeki, karena rezeki nèka kullu ma yanfa'uka. Setiap sè amanfaat ka sampèyan nèka rezeki dari Allah Subhanahu. Makè ghulâ bânnè pas ngakan tok, mon la kadhung ta' kalèro, kaonjhângan samalem du kalè, haram ta' ngakan sakalè, Ka'. Pangajiân sè partama apidato. Kapan dâteng apidato, toron pan èberri'na ngakan, tuan rumah kapan makalowar nasè', panitia, "Ta' osa, ta' osa. Ustad aghâr ngallèya, ta' kèra adântè'." Angangan, la. Ngallè ka pangajiân sè nomer duwâ', la ètè'-dântè' langsung aceramah, toron kol 12 malem. Kapan molèya, di dâlem bâdâ ngèbâ talam, panitia ngoca' polè, "Bhubâr, Ustad ta' kèra adhâ'âr malem, èko. Ustad allèyan marè adhâ'âr è pangajiân sè adâ'ân, èko." Iyâ, mon atè apèsowan, pappa'an jâ kang matokang jâng ghulâ. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè. È, jhâ' ghulâ tamoy, Ka'. Ta' ca'-ngoca' molè, jhâ' dhing lapar, abâcco è lem mobil ngakana berkat ghulâ. Kapan marè abâcco tanang pamaso' ka lem berkat, alhamdulillah, teppa' ka bherrâs bânnya' lettè, Bu. Abâcca akopa' ghulâ akandhâ mellas nèka. Teppa' karè ngapa dinna' jâ' bâ èko. Alhamdulillah, kèyaè kanto ghi' bhuru pangartèyan, langsung èpangakan dân ghulâ. Dhâddhi mangkèn ghulâ ta' kèr-pèkkèran èngghi. Kèng mon èberri' ngakan polè, bhunga dhâggi'. Hah? Terro kadhâng ngakan èberri' ngakan ètto' berkat tanpa tasalèm. Èngghi la biyasa nè. Pangajiân sè partama langsung èberri' ngakan. Ngakan ghulâ pidato, pidato. Ngallè pangajiân sè nomer duwâ'. Dâpa' ka pangajiân sè nomer duwâ', bâdâ kèyaè sè apidato sè adâ'na ghi' ta' toron. Langsung ka langghâr èberri' ngakan. Alhamdulillah. Mon la kadhung bhâjjhrâ ngakan du kalè sakejjhâ' canggu. Molaè ceramah, pas bâdâ bâkkèlla towan roma dhi-budhi ngèbâ berkat èghibâ ka kendaraan ghulâ. Noro'-noro' bunte' è budi ghulâ. Kapan masanga berkat ka kendaraan, èkatèlaè kendaraan bâdâ berkat, pas ngoca', "Eh, marè èberri' berkat, dâ'." Bânnè marè èberri' berkat dhi pangajiân sè adâ'ân, rèya. Sèttong ju'-toju' bâdâ orèng pas ngoca', "Porop-porop bhâi mèndhâ rajâ'ân sè ètegghu'." Sè ètegghu' èsabâ', sè è dâlem èkala', Ka'. Ajâ makè la saarè samalem kaonjhângan pa' kalè, mon pas adhiyâ tho' lèttong berkat ka roma engko'. Bânnè, bu, ghulâ bânnè masalah kèng berkat. Ghâbây napa jâ' berkat ghulâ ollè bân arè è compo'? Bânnè masalah berkat. Kèng mon ghulâ kanè'-binè' amèt pangajiân pa' kalè, pas berkat ollè nèttong nyangghu abinè polè. Polana è Bhângkalan jâ' osom kèyaè abinè duwâ', iyâ è Mekkasân ta' osom. Ta' osom mèlo kabâlâ. Kan è Mekkasân nèka tadâ' kalèbun abinè duwâ', tadâ' adâ' kabhâr èngghi. Kèyaè abinè duwâ' adâ', adâ' rèng tao. Mangkana tong kabbhi kèyaè nèka. Jâ' sampèyan sè onèng karo tong, oke. Mon è Bhângkalan, mon è Mekkasân nèka kan kalompo' kèyaè-kèyaè takwa. Tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan jâ' rèngan kèyaè la tawakkal, tako' ka sè towa kèng maburu akal, yâ. Bhunten, Kèyaè, saporana, Kèyaè. Aghâjâ', aghâjâ', nèka nyangghu pè-apèna, Kèyaè. Mandhâr bi' Allah padâ'â ahli maos shalawat. Amin. Amin. Allahumma.